Motsogapele o rile setlhare sa mosi ke go katoga. Ditsala ke boa gape ke ipoa kgatso. Ebile ke sa kgale mathe ganong kere. Ga e se gantsi o ka kgona go fetola motho go tswa go seo e leng sona. Ebile ga ise tiro ya gago go ka mo fetola. Nako di le dintsi ba bang ba rona rata go ipateletsa go nna mo matshelong a batho re ntse re bona gore ga re batlege mme re ikgatolosa their unpleasant behavior towards us. Go na le batho ba bangwe ba ba naganang gore we do not deserve to have conversations with them. We do not deserve their greetings. Ra bona yet on a daily basis ra boela go a go sha gape e be re boa re utlwile botlhoko. Ditsala tla ke go bolelele sengwe go na le batho ba bangwe ba ba dirileng their daily mission to make your life miserable.